Toi whatalofa mau whalofa atu le tātou polkalame o le vainga lau tele. I le susu engalo na valu le nei o le nei fo ikuata. O le ua tātou o mai le su eina o le autu o le tula fono o le whenga inga. Ma o lo ingoa o le tangatoa o le faufautua o le unanga ola ia kina Amerika Samoa. Se puna o mailo wao ma le au saunia le tātou talo. Lo mātou ta mai o le langi. Mātou whaalatala tātou iau luma le nei fo itu aso. A mātou sauni sueina matatalaina lau a fionga. Mātou whaaftai mo nei whai mata upo mātou ngō fiewe au maia mātou te soala upule ia mamala malama iei le nei vai aso. O le mātou te talo, soa ni mailo wa nganga pa ia. Na ia whailoa moni a iro mātou loto mo mātou mawhauwhau. Ia le moni o whamanianga e ala ia wa fionga pa ia. O le mātou te talo leo wa la atu ia Yesu. Amen. O se tasi o fwai upu o le salamo longo a e luas fuma le tolu. E te mau le fwai upu e tolu o loo whapea mai. Nā te tai ia te au i ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. O loo whaailoa manino mai e tāwita i nei. Ona o le tua o ia e tonu masao. Nā te le tai ina fo i lana whanau ini ala e whano ai. Ai nā te tai la tau i ala o le ami o tonu. Pe a whesiri ia o le ala o le ami o tonu. Ai whape i fo i ona fōninga. O lo oto e tali lava le tusi o salamo i lona mta upo se laus fulmali iwa o lona whai upo e tolus fulmali lima. Ia e tai na atu wau i le ala o polo a inga. A wā o te fia lava i ai. Io e, o le polo a inga po o le tūla fono a le tua. Pe au sita ia matausi sia le tangata. Ona saunga le mū lava leo lana savalinga i le alofa tū noa o le tua. A wao pui malo losi ia. Ua saunia e le tua ina ia saunga le mū ai lana whanau. O lo o tato wa ai le vai aso le nei i le winga o le filifilia o Israelu e a vea manuu o le tua. A o le alona whesota inga i le filifilia e le tua o oe mau. E whai maona atalii, maona whawhine. O le ale tā ua o le tūla whono, i le whengainga na o sia. Ai o a fo i tutuunga, o le whengainga maona pāpui. Ai se ae a vea i leu si tai, o se vaenga tā ua, o so o se o si ngā whengainga. I le tautoro nome alona mta upu e fitu, alona whai upu e fitu anga i atu le valu. O loo whaailoa manino mai e mose, le awala na filifilia i le atua Israelu e a vea mona nuu. E le ona ua sili ona toa tele o tou inu uma na mana o Jehova ia te o tou. Mana filifilia o tou. Awana sili ona toa titi o tou inu uma lava. Ai peitai, ona ua alofa lava Jehova ia te o tou. Ona olona tausi fo'i o le tautonga na ia tau toa i o tou tamaa. Na au mai ei o tau e Jehova i lea au malosi mai ia whaola ina fo'i o e ai le mea sa nofa polonga ai. Ai le lima o Farao le tupu ai kupito. O le nuu toa i titi, o le nuu o polonga i le tele o lo lato o langa. E le aini e ono mea a vea mata i tai whale malo. E le aini o lato te malosi ai i le whaafitafita. Whai mai nisi o tala tuua iutaia. Na pau lava le mafuanga na tō fia ma filifilia i le tua Israel. Ina ua te ena umaisi nuu le tua. A wae tusa ai ma le afionga le tua. O le tautonga, o le whengainga na o sia i le tua ma apera amo i sa ako mama Jakopo. O le mafuanga tu pito lea na filifilia i Israel. A le filifilia ina ua whaola ina ai na o latou. Ai na filifilia e le tua e a vea mamala malama o le lalolangi, e whaasa o loto ai le lalolangi, mai le angasala. O lo tātou so o tanga lea wha Israelu wha le anganga, o i tātou o le ekalesia, ua filifilia e wha iloa le tala le lei, o lona alofa tūnoa. Le fe au o le lavea inga, le fe au muli mo le lalolangi, le fe au a angelu e to atodu. Ai pa ngā lea, e manatu nisi o le ekalesia, ua o se kalapu e wha atupu, o se kalapu whaatuputupu. Matao fiofi e le tala lei e whaapelepele mo i la tau lava. I le e peru e matao po e lua lona whai upo e iwa.
a ua tātou I loa o ia na whaamaulaloina te isi I angelu o Yesu lea. Ua whaapaleina I le mamalu ma le viinga. Ona o le ti ngā o le oti. Ina ia o ia te ia le oti ona o tangata uma I le alofa tu loa o le atua. Tātou te baua I nei. O le maliu na o ia Yesu. Ina ia whaaola ina tangata uma o le lalangi. O Israelu. O le malama lama sa tatau ona susulu atuai le whaola tanga a le atua I le lalangi tuai. A o iona ponei. O le ekalesia. Ua tuu I nātu I aile nā malama lama. I ona aso e ngatai. Tautou nomelo na mta upo e whaolo na whai upo sumaltolu. O loo whapea mai. Wana whaalia fo ia te outou. Lana whengainga na ia poloa I mai ia te outou tau te whaia. O upu ia e se fulu. Na ia tusi ai fo'i I lunga o papa maa e lua. Tātou te malama lama mai le ulua I le sona o le kuata le nei. O so se whengainga e o sia e iai ona tū la fono e pui pui ai. Tātou wa ai ai I le whengainga o le whaapoiponga. O le taimi e o sia ai e le mawhai ai e se tane. Ona toi whaua atu I se isi tamaitai. Po le tamaitai foi ona toi whaua atu I se isi ali. Se I wanga nā le ua whaai poipo atu iai. I le whengainga na o sia e le atua ma Israelu. Na ia tuuina mai ai ma polo inga se furu e pui pui ai le whengainga. Mai le solina e se tasi. O pā pui pui fo ia. E pui pui ai le whengainga mai le osofa ia mai e se tasi. Mai fafo atu. Se I wanga nā ua tausi sia nei tū la fono le whengainga. Ona tū mau leo le mamalu ma le saunga le mū o le whengainga. Tātou te baua. Le tautou nomelo na mata upo se fulu. Fa ipo sulu luanga ia tu sulu tolu alo ofa pia mai. O le nei, Israelu e, se hase mea e fina ngalo ia Yehova lau atua ia te oe. Na ona ia e matau ia Yehova lau atua. Ina ia e savali I ona luma, I ona ala umalava, ma ia e alofa atu ia te ia. Ma ia e au auna ia Yehova lau atua, ma lau loto atoa, ma lau anganga atoa. Ina ia e tau siusi polo inga Yehova, ma ana tu la fono, o te whai atua ia te oe I le aso nei, ina ia manui ai oe. O loo manino le whaamanianga le atua, ia I la tau e tau siusi tu la fono le whenginga. Le iti oa whaapea maita vita I lana salamo, mua lona whai upe lua, ae nau o ia I le tu la fono Yehova, e mawhau fo o ia I lana tu la fono I le ao, a toa malepo. O le tūla fono, o le whengainga, e whaai loa tua ia Israel. La tau te le, toi o siusi tai pē muli atu I ala o isi nuu. O ala tau tūla fono, o anga nuu mamionga, e o lava I ala tau mea ai, e le toi tutusa ma nuu o si o mia ai la tau. O lo la tau si ta ia o tūla fono o le whengainga. O le tu maulava lea ona avea o lātou manu upa ia. Manu o si taulanga mo Yehova. I le salamo e wha se fulu ona whai e walu. O lo wha apea mai ei tā vita. Ua tu si hau I le tu si tā ai. Lo ua tu ae. O te fia e whailau fina ngalo. O lo o I to tonu lava ia te au. Lau tu la fono. O le tu la fono. O le fina ngalo lea o le tua ua tu si aina. O le wha amau maunga fo I lava lea o lana mio. Whai mai a kopo mua lona whai upa sumal fitu. O mea lelei umai fo wai fuaina mai. A toa ma mea lofa umai ato o toa ona lelei. Mai lu ngā lava ia. E alui fo mai le tamā. O malama lama. E le o ia te ia se mea wha le tu mau. Po o sina li liu I titi. O le nā tura o le tua. E le fe maumua wai. Pe fe suisu iai. E wha pe nā fo I lava lana tu la fono. E le aise mea wha le tu mau. Pe aise mea e li liu. Pe te liu iai lana tu la fono. E le ngata I lea. Whai mai malaki e tolu lana whai upu e ono. A wā o Yehova. O te le li liu. O le mea lea wa le wha umatia ai o tau. Le whanaunga Iakopo. Talu ai o le tua. E le ngata o iana fofo ina le lalangi. A o ia fo I o le kua vana o le pale mia o le universa. O lana tu la fono. O le wha vae lea o lona malo.
ina ia ola fia ma soifua sa o loto tangata o lona malo. E ui e le whaolaina se tasi le tūlafono. Ai ua whaailoa manino ma iai le tiute o le tangata e le ngata e ilona tua tūlafono mua o le wha a o lona usua tangata le tūlafono e 5 e o atu le 10. E le ai lava se isi tūlafono e sili atu. Na i lolo na fina ngalo tūsia ua tūsia ina i papa maa e lua. E whai o le tātou suenga i le taha ua o le ustai. I le pui ina ma le tausia lea o le whengainga. Au noa ma le ustai e le ise whengainga. O le mafuanga e le fo ia i le tua. I le ta ua so o ina o au ngata mao le nuu o Israelu. E wha amanatu ia Israelu o apera amo isa ako ma Jakopo. E avea ma whaata ita inga o le ola usi tai i upu o le whengainga. A o leo usi ta ia e le wha amalusia. A e mafua mai ona o le alofa ma le wha atua tua ona tangata ia te ia. Na mafua i ona ia filifilia i la tau e whai mauna nuu. I le tusi e whamtala i nei le tusi pa ia, the SDA Bible Commentary, Volume 5, le tu la fa se lau valu sumal fa lo fa pe mai. E ta tau ona iai le alofa mua i le loto le tangata. Fa to ama fa iai lea. E ala i le alofa tu noa o le tua. Ona ia tausia le tu la fono a le tua. O le usitai. E au noa ma le alofa. E le mawhai ona au sia. Ma e le eifo iso na winga. Ai a whai e iai le alofa. Ona o to meki lava lea. Ona whaatonu tonu le soifua le tangata. Ina ia o ngatasi ma le fina ngalo o le tua. E pei ona tusia i lana tu la fono. O le tu la fono a le tua. O se avenga tu. O se vaenga tu pito ma tā ua o le whengainga. E ui o le whengainga. O le whengainga o le alofa tu noa. Ma o le alofa tu noa e le mana o mia i se tu la fono. Pei tai o le whailonga sili o le iai o le alofa tu noa. I so se tangata ua filifilia e le tua moia. O le usta ia lea ma tausia o le tu la fono o le whengainga. Moli atu le whaftaitele i lo whatasi mai le tātou Paul Kalame i le nei whai vai aso. Pe a whai te fia whasota i mai le tātou Paul Kalame. Wha mole whaanga ia te numero telefoni, ia male e-maili o i lunga o lau screen le taimi nei. Pe a whai whai te fia kopi ina mai, ia se kopi o le tātou Paul Kalame. So ani i lau vasenga o le sapati. Whai one kopi ina mai le tātou upenga o whamtalanga i le Living Ministry Media website. Ia whaamuni e tele le tua i lau whaafonga a o lau suenga foi i le nei vai aso. Tō wha soifu.